Дир росасе бокьуларо дица гӀадамазе кумек гьабизе, хӀатта гӀагарлъиялъегицин. Гьес малъухъ гьечӀанищ дие хирияб бугеб, ялъунани гьедин букӀаниги чидее кумек-квербакъи гьабунийищ хирияб бугеб? Гьанже росасул амру, цинги нагью, чӀужуялъе росасул тӀалабал, чӀужуялдаса тӀалаб гьабулел тӀалабал адаб-хъатир рокъор рукӀине кколел, цинги чӀужуялъ тӀуралелги ругонани, дов росги рокъов гьечӀев, чӀужуялде довги хӀажат гьечӀеб, тӀокӀлъаралъун бугеб заманалъ жиндирго рокъовги гьабичӀо хутӀараб жо гьечӀеб, лъималги тӀуран, рукъ-бакӀги тӀубан, рацӀа-ракъалъиги гьабун, тӀокӀлъаралъун бугеб заманалъ, жиндирго гӀагаразеги, мадугьалазеги, цинги гьобол-гьудуласеги кумекалъе рес бугеб кумекалъе хӀарамаб гьечӀеб бакӀалде ине ихтияр буго долъул. Ихтияр буго кидал, росас унгеян, цинги букӀине кколеб хӀал лъазабулеб гьечӀонани. Гъоб лъазе гьабиялдалъун, ракӀбакъиги, цинги рокъов къварилъиги, питнаги, дагӀба-къецги, цинги лъади-росалда гьоркьор рекъечӀеб, шаргӀалда гьечӀеблъун бугеб жо доб сабаблъун кколеб бугони ине гьечӀо. ГьабичӀо тезе буго. Долъул ихтияр буго, цинги нуж дида тӀаса лъугьа, цинги дие ячӀинеги щолей гьечӀо, росас ячӀине иччалейги гьечӀо абун, гӀайиб гъос тӀебе рехизе ихтияр буго долъул. Росасде гьикъичӀого, гъосеги бокьичӀого, чей хӀалтӀи ине гьалъул ихтияр гьечӀо. Жегиги долъе бокьичӀого, дой йитӀизе ихтиярги гьечӀо росасул. Гьасда гьикъичӀого, гьав разилъичӀого долъе ине ихтияр гьечӀеб гӀадин, долъеги бокьичӀого, гьасул амру гьабун, дой йитӀизе ихтиярги гьечӀо гьасул. Чей хӀалтӀизеги, цинги цоги-цоги, жинив вакьада-якьадал рукӀаниги дол, цинги гӀагарал рукӀаниги, мадугьалзаби рукӀаниги, цо гӀадат хӀисабалда бакӀалда шаргӀалде чӀужугӀаданалъ гьабизе кколареб лишний хӀалтӀи тӀадкъазе ихтияр гьечӀо досул, долъе бокьун дой разилъани гурони. Гьас рази гьае дой, додина хӀалтӀаби гьаризаризе.